Ренат Болгонбаев. Құралым, ятып қалған түнің бар, балқып янған күнің бар. Тілді хақлар халқың бар, илді дұрлар хақың бар. Тілді хақлар халқың бар, илді дұрлар хақың бар. Ай, Уралым, Уралым, Құшқыртқа бай орманың, Кейікке бай қырдарың, Күміш шишме ғаударың, Көкке ашқан таударың, Хине мақта ердарың. Көкке ашқан таударың, Хине мақта Тәншәң таудың болмышын, Памир таудың яғмышын, Илдәулеттің тұрышын, Милләттіңдің тұрмышын. Хүліп берсі турағын, Менің түрки туғаным. Хүліп берсі турағын, Менің қырғы туғаным. Ой, Уралым, Уралымдан, ошол Уралдан келген туғаным. Ай, көл маназ өткен жер алатонын жерінен арқадаш алигин алып тұрамын. Туғандар борымдың баштағаны жақшы екен жанам ол досындай дуаным. Алатоның жерінде борым асманға жетсін қиялың. Анкенің асқасың асман тіреген Иринат жері соның қырғыстын. Хабабыз ай көл өткен женелі соның қырғыстын. Космостондағы көрінгөн ұсық көл чалқып жатқан жер көлі соның қырғыстын. Қамбақай менен қан қошой төрі соның қырғыстын. Ей, Алатоның жеріне келіп алсаң болуы, Біз Алатоның қырында жылдызға жақын жашайбыз, Башқырдың жеріне теріп алсаң болуы. Ей, Урал батыр Башқырдан ұзаққа кеткен атағы, Әлемі дүйіне таныдың авабыз ай көл атаны. Андан екелді ынтымағынын, Ринат екөбіз жолын ачалы. Алып ятқан Уралда башқырт деген халық бар, Тәншәң тауда Памирда қырғыз деген халық бар. Башқырт менен қырғыздар икеһе бір туғандар. Башқырт менен қырғыздар икеһе бір туғандар. Алырас жаңылен өзің айтқандай Башқыр менен қырғыстым башаты бір тұрбайбы. Манас менен Оралдай қарачың атасы бір тұрбайбы. Алақан жайған екі өнім батасы бір тұрбайбы.
Силерде салават батыр өткөнде бизден айтматов Чыңгыз атабыз карачың асылы бир турбайбы. Аламга кеткен ынтымак жакыны бир турбайбы, көп үстө ырдаган акыны бир турбайбы. Ак калпак элген ырдайм деп Ринат атайын келдиң башкырдан. Ырыс туу кыргыз калкына сени даңырдасын деп тапшырган. Ала тоонун жерине сен даң арнап өткүн жакшырдан. Эми кубантып жаткан малыбыз экөөбүз кыргыз ордосун. Ынтымагынан экелдин кыянаттык болбосун. Ынтымак менен ырыстын экелдемес бүтүндөй дүйнөгө чейин орносун. Иринат менен Азамат экелдин ырын ойлосун. Ооматка толсун жер бети, ак калпак кыргыз жергесе, андан о миң Кудай колдосун. Ай!